Il était une fois une immense forêt. Ainsi pleurait le vent, en guise de salut, aux habitants les loups, qui depuis ne sont plus que fantômes de lieux autrefois mordorés. Belle et verte forêt, de sereines essences, aux arbres séculaires, à l'orée de clairières, où par d'étranges nuits, la lune solitaire éclairait un balai, faisant fi du silence. Bras au ciel, ces géants dansaient, virevoltaient, riaient et s'amusaient, insouciants et heureux d'être des magiciens sous l'œil sombre des freux. Mais un soir, une voix s'écria « Arrêtez !»« Amis, dit un vieil orme, écoutez car hélas, j'ai vu ce matin la ville tentaculaire déverser un béton grisâtre et cellulaire au pied de platanes qui meurent et se glacent. Alors, fit un vieux chêne, partons bien loin d'ici. Ne sommes-nous libres de nos pieds et racines? Pourquoi ne pas avoir la mer comme voisine et quitter ce pays avant que l'on nous scie? Notre imagination est grande et luxuriante, semblable à nos cimes, crièrent les grands frênes. La montagne est pour nous, loin des croque-mitaines, la seule échappatoire aux villes trépidantes. De quoi avez-vous peur? Soupira un grand charme. Tous les humains nous aiment, la terre est notre force. Voyez les cœurs gravés au sein de nos écorces par tous ces amoureux qui dessinent leurs flammes. Au diable les villes, dit fièrement un hêtre. Ce soir je vous convie à un festin de rois. Je marie ma fille et c'est ainsi que je crois à tous ces arbrisseaux où nos bois vont renaître. Enfin une fête où tout se lie à l'amour, fredonna un sapin. Attendez donc Noël, où fleurs et cadeaux à nos aiguilles se mêlent. Preuve que les villes nous aiment au grand jour. Fêtons ce mariage, acquiescèrent les chênes. Toutefois stiquons nos bottes de cet lieu, en priant les corbeaux de veiller de leurs yeux, ainsi, scieurs de troncs ne verront plus que plaine. De magiques lampions soudain illuminèrent les fourrés et bosquets, paradis des lutins, et pailletèrent d'or les habits de satin des géants verts et gris, foisonnant de chimères. Pinsons et rossignols accordèrent leur voix, avant la farandole où violons et lyres mêleraient leurs notes, dans l'encens et la myrrhe, aux couplets enchanteurs des flûtes et aux bois. Aux côtés des mariés, sous le feu des guirlandes, un renard argenté, en tenue de gala, pointa sa baguette et fit résonner le « la », clé de sol qui ouvrit l'allègre sarabande. Dans un grand tourbillon se mêlèrent les branches, en mille cris de joie, fou rire d'allégresse, embrassades, danses et chants d'une liesse, au spectacle envoûtant d'arbres qui se déhanchent. Champagne et vin de palme enivrèrent les têtes jusqu'au petit matin. Puis, la fatigue aidant, la forêt épuisée s'endormit en rêvant au pays où demain ces rois feraient la fête. Hélas, l'aube blafarde éclaira une armée, encerclant la forêt de 1000 bûcherons. Et ce fut la cognée de tous ces tâcherons, en ces cœurs assoupis d'un peuple à décimer. Au sein de l'abattage, une voix s'exclama. « Ne voyez-vous ici ces deux êtres enlacés? Épargnons-les, ainsi en témoins du passé, ils seront de ces lieux les tout derniers lamas. » Dans la vaste plaine où les troncs furent hachés, les oiseaux, tout à coup, en devinrent muets. Les flûtes, pour toujours, cessèrent de jouer. La forêt s'éteignit.
son âme ainsi couchée. Sur les souches meurtries, éventrées, saignées, naquit alors la ville, et en son beau milieu, 2 arbres uniques, à plus de 1000 lieues, réunis, mais figés, qui ainsi se plaignaient. Où est donc l'effluve de nos bois odorants? Où est le paradis de notre grand jardin, habité par les loups, les biches et les daims? Ne sont-ils désormais que fantômes errants? Sommes-nous devenus les seuls êtres au monde, prisonniers d'un peuple envahi de bitume? Où résonnent des pas, sous un ciel d'amertume, à ce lent désespoir de cœurs qui se morfondent? Au reflet du béton où le ciel est jaunâtre, le soleil a fondu nos plus vertes murailles. Ici tout est fumée, cris, vacarme et ferraille. Puissions-nous déserter cet univers saumâtre. Un beau matin d'automne, au centre de la ville, s'attroupèrent des gens autour d'un trou béant qui en laissa plus d'un, médusé ou riant, car de ces 2 arbres ne jonchait que brindilles. Jamais de ces 2 êtres on ne revit l'image. Sans doute vivent-ils au pays des merveilles, au sein d'une forêt, à nul autre pareil, et d'un nouveau monde, où tous les hommes sont sages.